bann kamarad lapres, mo swet zot labienveni. Zordi, mo pe fer enn konferans de pres. Se zis apre de zour avan met an pratik le permi a pwin, apre bann speed camera ki nou pe met atraver Lil Moris. Permi a pwin, ki nou apel penalty point, li dan nou lalwa depi 2003, kan Road Traffic Act ti amande pou introdwir alkotest, se mem moman ki nou ti introdwir permi a pwin. Me sa lepok la, malgre tou zefor de lapar de minister e bann teknisien, ti mank enn tipe de volonte politik pou al delavan avek permi a pwin. Me zordi, se enn topik ki'nn fer boukou deba, finn ena boukou konsiltasion a tou le nivo, sirtou o nivo NTA, finn ena o nivo TMRSU e mem o nivo de road safety cell ki ena dan Premie Minis so biro, setadir so special advisor lor road safety matters. Tou sa finn bien debate, finn ekout plizier bann stakeholders, e zordi nou pe vinn delavan avek sa permi a pwin la. Tou bann parti prenan, nou finn ekout zot, me selman nou pa kapav kontigne diskite, diskite. Se preske apartir 2005 ki lide la finn vini. Nou finn donn ase letan, nou finn diskite, nou finn get pros and cons, e finalman, antan ki enn gouvernman, nou pe bizin azir. Par lane, nou ena an average, par an nou remarke 150 aksidan mortel e ena milie de dimoun, milie de personn ki vinn andikape osi. E gouvernman oule a tou pri diminie le nomb de aksidan lor nou larout. E toultan, kom Premie Minis abitie dir, se enn lamor dan enn aksidan, se tro. Me li malere, malgre bann zefor ki nou pe fer, nou pe remarke avek tristes ki le nomb de aksidan pe ogmante, le nomb de andikape, de bann dimoun ki pe afekte par sa bann aksidan la pe ogmante. Pena reteni parmi bann sofer, mo enn defwa sou linpresion, va dire zot lib pou fer ninport kwa kan zot finn trap direksion, kan zot finn trap volan. Lindisiplinn lor larout pe ogmante e gouvernman pa kapav aksepte sa. Liberte pa ve dir lisans pou fer ninport kwa. Ti bizin ena reteni, ti bizin ena inpe kontrol. E tou bann kamarad ki pe ekout mwa kone, zot tou servi larout, kan nou roule, noumem enn defwa nou santi nou insecure. Enn kout ou pou trouv enn motosiklet vinn devan ou, enn kout ou pou trouv enn lot loto vini par deryer, lor lalinn blan li pe double. Me bizin, kout ki kout, bizin ena disiplinn, lor la pa pou kapav ena okenn konsesion. Permi a pwin inn prouv limem dan plizier pei. Dan boukou bann pei, permi a pwin finn fer bien, finn mars bien. Ena 21 pei dan Lerop kot ena permi a pwin. Dan Itali finn etablir, mo lir dan bann magazinn, ki amwin par 25% aksidan finn diminie. Dan Lafrans, par 50% aksidan finn diminie. Mem dan Lenn la, enn sofer ki ti inplike dan enn aksidan kot bann zanfan ti trouv lamor, lakour finn kondann li amor. Se inn gagn apenn enn de mwa de sela. Se lakour dan Lenn a Pune. Ena dan Sid Afrik, lane dernier, enn vann inplike dan enn aksidan grav, kot seki ti koupab finn gagn 20 bann ane prizon. Vedir pa sinpleman Lil Moris ki li enn matter of concern. Atraver lemond antie, ena boukou, tou tou bann lotorite pe konserne kan pe trouve le nomb de zaksidan pe ogmante e partou zot pe pran desizion ki pe bizin pran. E tou seki ti imennman posib dan Moris nou finn fer, nou finn fer kanpagn de sansibilizasion atraver radio, atraver televizion, atraver lapres ekrit, nou finn ena santenn de bann kozri lor road accidents dan bann lekol, dan bann institision, dan bann plas travay, e lapres finn ed nou, TMRSU, anmemtan Traffic Branch de lapolis, tou finn amenn bann kanpagn de konsiantizasion. E ou ekoute dan radio souvan, lor televizion, lapolis vini de Traffic Branch, lapolis explike, me malgre tou sa bann konsiantizasion ki nou fer la, malgre tou bann kanpagn de sansibilizasion ki nou finn fer, malerezman, le nomb de zaksidan dan Moris pe kontigne ogmante. Lane dernier, par exanp, mo donn ou enn sinp exanp ki very striking, lane pase finn ena 210 000 kontravansion. Mo gagn linpresion ki dimoun prefer pey kontravansion, me li pa pou kontrol limem, li pou kontigne fer exse de vites, li pou kontigne sou linflians lalkol, li pou kontigne roule, parski li kone li ena lemwayin, li ena larzan, li kapav peye. Me sa, fode pa sa kontigne, lavi pena valer, kouma dir, va dire, people are getting away with murder. Alor, rezon pou lakel, antan ki enn gouvernman serye, antan ki enn gouvernman responsab, nou pa pou kapav permet sa kontigne. Kan tou mwayin pe adopte, nou pa pe gagn rezilta ki nou bizin gagne. E aster, nou panse, li inportan ki nou bizin tous zot lisans ki pli sansib. E rezon pou lakel nou pe vinn avek sa mwayin la. Mo pe redir li, nou finn fer boukou de kanpagn, finn ena kanpagn de sansibilizasion, kanpagn de ledikasion, atraver radio, atraver televizion, atraver lapres ekrit, e Premie Minis, a sak inogirasion ki li finn fer pou bann semin, a sak sorti ki li finn fer lor kote road safety, li finn fer lapel avek piblik. Mo kontigne fer sa, me malerezman, le nomb de zaksidan, se tro, se tro. Alor nou panse ki li inportan mintnan al ver enn lot etap. Nou pa pou kapav permet sa sitiasion la kontigne. Gramatin, zot tou ki pe vinn travay dan loto ou dan bis, zot mem zot gete ki kalite konportman ete pou sa bann sofer la. E dan permi a pwin, sak personn pou ena enn maximum de 15 pwin. E pou sak deli, ena enn kantite pwin ki ou pou gagne. Mo pe repet li, sak personn, sak licensee, li pou ena 15 pwin, e pou sak deli, ena bann pwin ki ou pou gagne. Kan li depas 15 pwin, kan li depas 15 pwin, sofer la, li diskalifie pou 6 mwa minimum, setadir li pa gagn drwa kondwir pandan 6 mwa. Me, si deziem fwa, li residive, e li depas so 15 pwin, li pou diskalifie ankor pou 6 mwa, e lakour pou cancel so lisans. Setadir, se deziem fwa, li diskalifie pou 6 mwa, e lakour diskalifie so lisans. Pou li regagn enn lisans, li pou bizin refer laplikasion e li koumans a zero. Savedir, enn kout, kan ou fer enn erer, ena bann pwin ou gagne, li inportan ki ou bizin koumans konn kontrol oumem, li tre inportan. Si ou pe kontrol ou, napa pou ena okenn problem. Me si ou pe fou pa mal, ou pe panse ki la mo ena lemwayin, mo pou peye, me sa bann pwin la pou kontigne, e sa, li pa pou kit ou. Alor, se rezon pou lakel li pou enn de bann mezir ki nou pe pran pou nou kapav kontrol le nomb de zaksidan dan Moris. Ena 18 ofans kot permi a pwin aplike, e mo pou sirkil sa lalis 18 la. E swit a bann reket ki ti fer par different stakeholders, nou ti fer enn de ti amannman. Par exanp, lantenn pa alime. Sa li deza enn ofans, me nou pa pe donn pwin pou sa. Parski nou konpran defwa li arive ki ou loto, ou kamion, ou bis inn rant dan enn rezion kot kapav lantenn pa finn alime, kapav finn gagn ti kontak, kapav finn kase. Me selman kote far, sa nou pe mintenir li, ladan ena penalty points. E osi, nou ena failure to undergo breath test. Ou kone, kan lapolis pe aret ou, pou fer bann tes, ou pe refize, be la, li pa ti ladan, nou pe inklir li. Parski enn ou'nn bwar, deziem ou pe refiz aksepte tes, me sa mo pa krwar ki ninport ki kote dan lemond kapav aksepte sa. E ti ena boukou reket osi konsernan lalinn blan kot enn bis stop. Kot ena lalinn blan kot enn bis stop, lerla si ou pe overtake, normal, se enn ofans. Alor, seki nou'nn fer pou sa, TMRSU finn fer enn letid e li finn ranplas, li pa ranplase, me akote sa lalinn blan la, nou finn met kot kapav mete bann dotted lines, setadir ou pou kapav, laba ou pou kapav overtake. E permi a pwin, li pou operasionel apartir vandredi le 10 me. La pena konsesion, pena extansion, pena ranvwa, pena nanye. E asosie avek speed, avek penalty points, avek permi a pwin, nou ena speed camera. E telman bann sofer ti pe roul brit, ki li semin lateral, ki li semin prinsipal, ki toultan ti pe gagn manifestasion dan bann landrwa, ki li riral, ki li irbin, bizin met humps, bizin met dos d'âne. E kouma nou met humps, kouma nou fini met dos d'âne, apre enn ti moman ou pou trouve ena manifestasion, dimoun dir ou bizin tir sa dos d'âne la, parski aswar ou pa pe kapav dormi, kree problem, ena mem panse ki ti pe gagn felir dan zot bann miray. Sa osi bann koze ti pe ena. E anmemtan kan nou met dos d'âne, nou met humps, lerla nou gagn problem bann servis esansiel, tel ke SAMU, lanbilans, ponpie, alor humps pa finn donn rezilta ki nou ti pou bizin gagne. Si vreman ti pou donn rezilta, be le nonb de zaksidan mortel osi ti bizin bese. Me isi nou pe trouve li pa pe bese, swa li parey ou enn de lane li pe ogmante. Alor li pa finn donn rezilta, e nou kone kan nou met humps, nou met humps dos d'âne, ena akimilasion delo, dimoun koumans proteste kot humps la mem. E la, aktielman dan Moris, nou ena apepre 4000 humps. Ou pa kapav fer sa pei la, mo bien rapel ki ti ena enn de bann lartik ti pe paret ki Lil Moris is becoming an island of humps. Me pena okenn rezilta, nou pe met humps, nou panse ki non, sa, li pa pou donn nou rezilta. Me avek speed camera, kan nou ti mete a Anse à Plomb, li finn donn nou rezilta extraordiner. Zot konn bien konbien lamor ti pe gagne par an, e zordi, nou finn resi eliminn sa konpletman. Savedir nou vinn a la konklizion ki speed camera, avek speed camera, aksidan, li pe diminie drastically, drastikman, aksidan pe diminie. E gouvernman pe trouve ki atraver speed camera, nou kapav, mwa mo kapav servi lemo, nou kapav eliminn aksidan. E dan British Medical Journal, inn mansione ki dan Langleter, speed camera finn donn rezilta ki bizin, e zot pe mem rekomande ki bizin extend li partou dan Langleter, dan lot rezion de Langleter. Lane pase, Lafrans finn instal 5000 additional speed camera. E dan Moris, nou finn ena tender, e nou ena 52 fixed camera ki nou pe mete, plis six nou ena, se mobile speed camera. E dan 52, ena 20 finn fini instale, epi sa nou deza ena sis mobil avek nou, e zot pou operasionel apartir le 10. E an se ki konsern lezot 32, sa nou pe instale, probableman ver lafin de me, pou ena lot parti ki pou fini instale. E nou target, se nou pou al ziska 100. Ziska 100, apre nou pou gete ki sitiasion ete. E mo espere avek sa de mezir ki nou pe pran, de mezir, li pou pran enn tipe probableman letan, me pou bizin get used to it, e tou bann Morisien bizin konpran ki soufrans, ki douler ena kan ninport ki fami perdi enn manm de lafami ki nou apel sa enn premature death. Boukou finn ena, toulezour ena li, nou pou dir enough is enough, nou pa kapav kontigne avek sa. Vwala seki mo ti ena pou dir zot. Mintnan, mo ti fer lapel avek bann kamarad de lapres, si zot ti kapav limit zot lor sa de issue la, ena ninport ki eklersisman pou demande, ninport ki kestion pou demande, mo la, mo pou reponn zot. Mersi. Wi. Premierman, konsernan permi a pwin, mo panse ki nou inanim pou dir ki se enn bon zafer, mazorite dimoun, mo panse, dakor ar sa. Mwa, mo dakor, mem si zame mo ti enn kontravansion dan mo lavi depi 18 an mo kondir. Me nou kone ki ena boukou sofar, dimoun kondir ninport kouma dan Moris. Enn fwa, zot zigzage, zot fer ninport kwa, zot antor, zot fer bann aksidan. Me mo panse ki ena osi bann motosiklis, bann pieton, ki zot lakoz de bann aksidan. Motosiklis pas ant bann fil vwatir, zot zigzage ninport kouma. E bann otomobilis, defwa, ator, zot a blame pou sa bann aksidan. Biensir, lakour pou statie si zot antor ou non. Me mwa, mo pe demande eski gouvernman, konsernan permi a pwin, pou fer enn kanpagn pli agresiv, koumadir pou konvink bann pieton, bann motosiklis, e petet osi bann dimoun ki servi fast lane kom enn slow lane. Parski ena fwa ou trouv dimoun, malgre fast lane 110 kilomet, sipa 80 kilomet, 90 kilomet, zot pe servi sa, pe obliz lezot loto double dan gos. Donk, mo panse petet bizin fer enn kanpagn pli agresiv lor la. E mo deziem pwin, se konsernan zisteman bann speed camera. Ena plas nou trouve lor lotorout, lor M1, li 80 kilomet, ena plas 60 kilomet, apre li revinn 80. Ena fwa pena gran distans ant kot speed limit la ete, kot bann ansegn la ete. E osi, the speed limit lor motorway, depi 4 an, li 110 kilomet. Depi 4 an, li 110, 4 an, 5 an, li 110 kilomet. Oparavan, ti 90 kilomet. Mwa, mo lopinion personel, mo panse ki petet nou bizin armoniz tou sa, sa bann 60, 80, et cetera, nou armoniz li. E petet le speed limit lor motorway, petet bizin vinn 100 kilomet, sinon bizin retourn 90 kilomet. Mwa, mo lopinion, mo pe panse, donk, mo pe demann ou ki ou kont fer. Bon, ena de zafer ou ti pe dir mwa, ou ti koz motosiklis. Motosiklis, se enn verite. Se enn verite, nou dakor, sa zigzaging ki zot fer la. Bon, ben, ladan, mwa, mo pou fer lapel avek, normal, nou bann kamarad lapolis, e zot pou pli vizilan. E dezieman, nou ena bann pieton. Parski boukou, boukou defwa, mo'nn ekoute dan radio osi, mo'nn ekout boukou bann sofer osi plengne ki pieton kot li anvi. Apre, si li tap de grop, be lerla, koumadir, sime la vinn pou li. Deza, li enn ofans dan lalwa, kan ou pe sot sime ninport ki kote. Me mwa, mo pe panse, enn kout, kan nou fini vinn avek sa de kiksoz ki nou pe fer, speed camera avek permi a pwin, kan nou pe vini avek sa de la, mo pou panse nou pou bizin vinn avek bann pieton osi. Enn kanpagn de sansibilizasion, konsiantizasion. Apre sa, sa lalwa la, zot pa tro aplik li osi. Me lerla, si ena pou aplike, nou pou obligatwarman bizin aplike. E an se ki konsern lane discipline, la, li enn bon nouvel pou bann ki abitie fer lindisiplinn dan sime. Toultan zot pou pran fast lane e ke zot kone ke zot pou bizin pran zot kour normal. Me sa, deza, si zot fer sa, pou ena 3 a 6 pwin ki zot pou gagne. Me la, lefet ki zot pou al gagn pwin lor la, mo espere avek sa pinision la, pou trouv enn tigit soz. Apre lapolis, li la, definitivman, li pou veye, parski mintnan sa, li pe vinn dan lalwa, nou pe fini met li, e dan permi a pwin, nou pe fini met li. Mo espere sa la will take care of. Sa, permi a pwin la pou take care of. E an se ki konsern seki ou pe dir 80, 60 a 80, boukou defwa, ena bann dimoun finn ekrir mwa osi. Nou pe met enn komite, li pou prezide par Traffic Management Unit, pou ena biro Premie Minis osi ladan, e pou ena NPA osi, pou sey armoniz sa, tou seki ena, ek lapolis. Mo'nn gagn boukou reket, nou pe sey armoniz sa, ena de plas mem zot pe dir kot ena 60, si bizin ogmant li enn tipe. Ena bann reket. Lerla, mwa, mo pa pou kapav pronons mwa lor la, parski se bann teknisien ki travay. Mo pou fer enn reket ar zot dan lespas enn mwa, pou bizin vinn avek enn bann rekomandasion kot nou kapav aplike. Sa, mo pran not de sa. Ou koz motosiklet, be pa ler pou met enn motorcycle lane lor bann larout dan Moris, parski nou kone nou bizin, mem ki motosiklis, nou bizin. Si ou ti kapav donn mwa, si ou ti kapav donn mwa enn tipe plas, enpe sime, enpe later, nou ti pou fer li. Moris, Moris. Parfwa nou zigzage. Non, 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 ou pa gagn drwa zigzage. Ou pe zwe avek lamor e kan dezieman, ou pe met lavi lezot dimoun an danze. Parski ou kone Moris, laplipar li plas, li built up area aster, li built up. Ou al dimann enn dimoun enn kouyer later, li pou zour, li pa pou donn ou later, li. Alor, li fasil pou nou dir ki we have to put up a special lane. Me kan nou ena enn pei de drwa, sa, dimoun pe refiz donn ou later, e apre kot li built up, ou pa kapav enlarge. Alor, li vinn enpe difisil. Si napa, mo ti pou fini fer enn special bus lane. Me nou pena pei bien piti, avek seki nou ena, nou bizin kontenir nou avek sa mem. Me selman mo pe redir li, sa zafer zigzage la, mo panse ki enn zafer ilegal, pou bizin pran aksion kont sa. Mo dakor ki motosiklis osi bizin roule, me pa bizin roule o detriman dezot. Lot? An se ki konsern bann crossing kot pena robo. Wi. Si kan pa donn priorite bann pieton, lor crossing, se enn ofans. Me plizier personn lor crossing, Anytime tou bann dimoun pe vini, pe vwar la. Wi, me sa so drwa, sa. Non, me so drwa, me nou, lot polis. Non, kan nou pe ale pou gagn sot lot kote, li vini, deza pe fer enn ofans. Pe fer enn ofans. Bon, failing to allow free and uninterrupted passage to a pedestrian using the crossing. Malerezman, lalwa li kler lor la. E pa nek dan Moris, atraver lemond. Non, non, le pedestrian gagn priorite. Wi, me kan ou demare pou gagn devan ou, sa konn kree enn ofans. To kone, kan to pe roule, li inportan, kan to pe trouve enn pedestrian crossing, li inportan, to bizin, parski to pa kapav dir ki, kouma dir, donn twa, nek donn tou bann dimoun ki ena loto, ena bis, ena kamion, donn. Wi, enn crossing. Non, there are certain places ki to bizin aksepte. Li osi imin, li. Li, pov diab la, li pe marse, me si li pena okenn plas kot li kapav cross, li pou difisil, parski se pa dan Moris tousel, atraver lemond ena sa, e pedestrian crossing, laba, he is a king. Enn sel plas, he is a king, nou bizin aksepte. Enn crossing so larzer 10 pie, lao 10 pie. Par exanp, nou pran kot lagar, enn bis ki sorti, ki pena bis biten, enn trafik pe dir ou bouze pou pie agos, kouma ou sorti lor lamwatie semin, ou trouv enn dimoun vinn devan ou. Sa ki... Non, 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 le cross-pied, dimoun pe vinn devan ou la. Me wi, kan pe so larzer... Mo frer, mo pou dir, sa la, mo pou dir, kamarad. Wi, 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 wi. Enn crossing, enn otomobilis, se lalwa. Li bizin, dayer, met bann pano well in advance. Li oblize roul a enn vites kot li kapav arete a ninport ki moman pou les enn pasaz, pou les enn pieton traverse. Se lalwa. He should drive at such speed as to be able to stop at any time if somebody has engaged on this pedestrian crossing. So, nou pa pou ena enn soz si ou tap avek kikenn laba, ou sa se so drwa sa, e li de drwa de... Dakor, dakor, me selman letan ou get crossing kot lagar, li larz, enn bis lot kote, pena vizibilite, kouma ou stop la? Trafik pran devan, pe dir ou vini. Get sa, misie soz, misie soz la, la, bikenn la, la. Have a look at it, mo pa trouv sa otan. Bon, get sa, si li enn request, get sa, si li enn request, nou pou dir ki MRSU, nou ena tou. Ale. Bon, Sina, koz. Donk, pena personn ki anti-permi a pwin, zot tou dakor, e ena sertin group ki dir ki, donk, ti bizin penaliz konportman bann sofer, donk zot pa tro dakor ek sertin pwin ki ladan. E la, ou dir zafer egalman inportan, donk, ou pa pou revinn an aryer, pa pou ena okenn diskision, tousala pe ale definitif. Me ou pa'nn tande mo'nn explik ou bien, mwa. Depi 2005, diskision pe ale. Nonb aksidan pe ogmante. Malere pe perdi lavi.